Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya bout din bade onárar muúntu aigiyé, beci bái inde request gorer ar kena gorer muckilator mikká así, yiánolla buli onárar muúntu ano za. Aziya ekkán breaking news loiyóre aiccí añárar Rohingya koumor hálotor uore. Toi baiththát goríyore hoói diyum, lamba óile maincé ekka giya gore. Ar fottí zone saiyore, iye ze hotágun hoiyum, e hotágunor juab zetaralla hoiyum, ítarattú juab faibán endilla kucíc ókkol goríba deri. Toi baki hotá, yiántu hoyek din age ekkán Zoom conference goríyore yián ekkán nizor torfóttu ekkán giya goijjé. Rohingya koumor loiyore tará loiyore ettefak óiye, Rohingya koum loiyore tará loiyore hotábattá óigiyoi, en hoiyore sówa manúic Bangladecottún ar gún tará eriya Rohingyar torfóttun eri. Tóile iín Bangladecor kempottún tin zon, Solor girar bútottún. Baki tin zon Koksbazar elakar bútottún añárar Rohingya gura gura fuain, obuz fuain. Tóile tará, tará loiyore, taráttu thiañ háiyore, ítara loiyore final óiye, ítara loiyore milamici óiye, en hoór, endilla gorí leikké. Toi aziya añí nam nohoiyum, añí nam hoilé hondilla óde yián onára hoi faro. Tóile añí nam noloiyum, nam hoiyum, nam zedin loiyum, edin tuáñrar mootor thikana loiyore nam loiyum. Dui lomborot, ze tará niki UNG hókumot loiyore tuáñra ettefak óiyo buli hoór, tuáñra zeddúr niki faida uçá foré, eddúr faida gorí felaiyó, faida loi felaiyó. Thiañ háiyore tuáñra ziíne niki gorí felaiyó. Ar tuáñra Rohingya koumor torfóttu ki soódde? Ar Yúdi Nasarar bútottún ki faiyóde? Yián añáráre juab diyaiba. Tuáñra kiyólla Rohingya koum edún fiddíyore, tuáñra hodin agi nozanode gour ókkol, muti nozanode gour ókkol sóiyi gorí, tuáñra kiyólla ítara loiyore ettefak óiyo? Am gasór sal zam gasót dile honódin am gas noóibo. Zam gasór sal abar am gasót dile honódin zam gas noóibo. Añáráre aziya 82 lóti genocide gorí aitté, aitté, aitté hondilla gorí de genocide goijjé. Entún duñri dañri aiyóre 2017, 25 Ogostot zeddúr niki gorá foré eddúr gorí felaiyé. Añárar maa boinaindóre cómola banaiyé, añárar maa boinaindóre piçor uore zulum goijjé, baade mari felaiyé, endilla endilla házaro házaro óiye. Toi onora ar hodún gór bari fura diyé, ar hodún mosóid modarasa dóngco goijjé, yián onora hoi no faro. NUG hókumot hoó diba ki? E hókumot hoó diba ki? Hotá buijjó né? Bormar hókumot loi iín loiyóre beggún uggúa. Córom lagedde Rohingya hoiyóre loi zaite. Ar córom lagedde e Rohingyare citizenship diyum hoité. Iínore milaiyóre tará ki goredde? Hókumot fat fat goríyore, tará tuáñra loiyóre hotá hoito saádde, milto saádde. Yián Bormar hókumotor plan. Só, aijjó kessú rong deikkó, rongor dibba no dehó. Rongor kuttá hoó deri, dibba hoilé no buzíba falla. Rongor kuttá no dehó. Ehón só, Ek bossá soil 50,000 tiañ. Éçe duwá uggúa Rohingya asé de íne keéngorí soler, keéngorí hár, keéngorí lor, yiánor malumat asé né? Nái. Kiyólla hoódde? Madal galloi bóle fun giyá ki dile, fun erai zagói. Zodi telteilla gas loiyóre, telteilla gas loiyóre zodi fun giyá ki dile, fun no era. Rohingya hoóde íba bordac goitté, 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 fissá zaite, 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 zehón dhebalot ói giyói, ar zaibar rasta nái. Tó añára soforor madda ziyán asé, yián fai félaiyi, añárattú ar fissá zaibar honó kessú nái, añára mukabela goittó. Onoráre buzáito saidde. Toi añára mukabela goijjum. Tóile Rohingyar maiye endilla sóiyi, Kuran hádise zendilla hoiyé, endilla goríyore, gór giristi gorí, zendilla niki sóiyi fuain biyaiyé, iín imandar, jozbawala, Arkanor bútottu foida ói giyói. Kucíc goríya kucíc goijjé, mehénnot goríya mehénnot goijjé. Ze ma 10 mac 10 din feçot loiyóre raikké de, uiththé Allah, boiththé Allah. Rohingyar ma, Háfez Ataullah sáfor ma, tóile íbaye uggúa sóiyi gorí, ítara edún báiyaindór bútore sóiyi gorí, imanola, jozbawala, sóiyi fua uggúa biyaiye, Commander Chief Háfez Ataullah sáf Bomuji. Tóile íbaye kucíc goijjé Rohingya koumor fuaindóre mara cíkai, hátiyar dóra cíkai, aziya Arkanor zobinor mazé nizor self defense nize goríyore koumor hók loi dibálla aij foijjonto Arkanor zobinor murar bútore asé. Tuáñra yíanor babote ikká saiyóre hotá no hoi, e nozir loiyóre tuáñra ki ettefak óiyo de ar ki goijjó de. Ar tuáñra yíanor juab, tuáñrar muk zubani open endilla añáráre diyaiba. Zodi nam fua foredde zodi óile, tuáñra mootor siñçí lekíyore Allar dorbaror mazé tuli di rakíba. Añára etodinot aiccúm, en hoiyóre. Nizor siñçí nize lekíyore Allar dorbarot diyaiba. Yián óiye de Rohingya koumor final decision. Yar baade ar baár decóttun hodin guragara, cúorottú añárar nan, bonnattú añárar nan, kuñrottú añárar nan, honuwanottú añárar nan, ma Monnoijja, Busidongor. Tui, toré aññí yar age yó bout bar nosiyot hísabe goijjí. Nosiyot no manor. Kiyólla no manor de? Dec ekkána gorí dure, toré loon no faiyúm. Yián ola no. Mone rakís, eddin ne eddin. Mone rakís, eddin ne eddin. Tui ma Monnoijja zodi muúntu foros decót, decór azadi añáráre Allar hókum óile, añára to decór azadi loiyúm loiyúm. Allaye zodi añáráre zodi hókum goijjé de zodi óile, Allaye zodi rahámot goijjé de zodi óile, e Rohingya koumor masum ókkolor duaye añára, añára Rohingyar hók, Rohingyar azadi añára hámaka loiyúm. To loiyóre, tuáñra de hono baár decót tái no faribá. Yó óile muúntu no faribá. Yó óile muúntu foille, tuáñrar endilla lidar, tuáñrar endilla beiman, endilla honuwanor siyara bodolai félaibo Rohingya koume. Tui aziya ki hoiyé de? ARSA uggúa asé bóle no de sini, tui tor bafore tui no sinos, tor maare tui no sinos, tui ARSA hoó de íba sinibi? Tui sinos? Cúnsunire, Miyong Lainggare, Tuwaijjare, inore sinós de? Ar tor Mog baba Tumen Ainggare, inore sinós de tui? Tui de hono ar giyé hono no sinós. Ei begairotor fuain. Zine naki nizore nize dhoóñr kuwalaiyóre, nizore nize activist kuwalor, inore hoóidde. Beggúnore no. Mane, tuáñrattú hoó foittó de, tuáñra siyasot gorí, siyasot goró, E añára siyasot goríyum, tuáñra Arkanor bútore dóngco. Mane, en hoó bútore zagat, tuáñra ki goijjó? Ki goró? Iínoré fundor tole dibolla kucíc ókkol goró. No faribá. Allah razi asé. Ze Allaye sristi goijjé, e Allah aijjó foijjonto asé. Arekkán ki hoiyós? Hó. 6 macor kúraf lage, taahot tákile larái gorí fare de. Taahot tui dili niki? Tui taahotor nam dóijjos de. Tottú córom ekkána no lage? Aññí de honó ettiya honó Arkanolla, decólla, gorib gondálla aññí ettiya de honó modot no gorí. Aññí keéngorí taahotor hotá hoiyúm? Yián tottú córom no lage? Begairotor fua, tui de hórat monir fua. Hórat magiyóre, hórat loiyóre, tui hórati foicá loiyóre ki giyós de bidecót. Hórati foicá loi zaiyóre tui, yáni arek zonoré etek goródde, hórati fonna loiyóre. Ei, tuáñrar iín hórati fonna. Añárar maa bafe añáráre zettóra niki cíkaiyé, foráiye, iín gút gút báñga soilttu, danottún soil basi, soil guñçawa guñçawa basi loi loi. Buijjó, añár hálot de hoibar asé. Añárar bor soilor bát, añárar siyon soilor bát, faijam soilor. Kúraf bañdí raké de. Tui hoibar asé to. Endilla guñça guñça soil diyóre, endilla gorí foráiye de. Aziya tuáñrar nan suadan loi hoijjé de ehón nan ó. Hotá buijjó né? Manúic za tui ei tor háyat zetodin asé etodin ar honódino endilla beimani munafeki zuban loiyóre tui online ot no aibi. Ar tui online, tor online iba comment iba tui check gorí saiyós né? Tor comment ot maze ki hoiyé, ki no hoó, iín saiyós né tui? Córom no lage? Tor comment iín tui saiyóre tottú córom no lage? Añára ekkán zodi, ene zodi toré hodin duiyóre Facebook live ot maze góli de, iín ma, añár iín maze hondilla leikké añárar iínot, ar tor iín ma hondilla goijjé. Yián saiyós né tui? No sós. Kiyá? Tor maa thík nái, baf thík nái, yián olla bóli tottú honó iín córom no laibo. Toi yián olla bóli hoiddé, maa monnuijja, toré yián barbar gorí uciyar gorí diya zar, añárar báiyain aró bout házar báiyain de, toré endilla attack gorí aiccé, toré endilla kutta kuñuroré, toré endilla cúororé, engorí attack gorá no foré. Duré de tolla toré córom diya foré de. Tui zodi hañsé óiti, endilla hañsá hañsí zodi óiti, ude dóro Bangladecor bútore, dóro Malaysiar bútore, dóro Arkanor bútore zodi óiti, toré etodinot tui hoçé zaiti goi, tui nize hoi no faribi. Tóile tor maa baforé tui gail no fúnaiyóre Allar waste gom ói zabi. Acá gorí de añár Rohingya koum ókkol e hotá iín fúniyóre fottí zone sóiyi óile dua goríba, ar no sóiyi óile onora buzáiyóre diba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor yiánoré saiba de iínoré tehe dilor sáte cúkuriya.